pracownikach i o tym, że oni właśnie są profesjonalistami. Ja chciałem zapytać, czy w tych nowych pokoleniach ludzi łatwo jest znaleźć dobrych pracowników? Mówi się, że na przykład milenialsi, że to są strasznie wymagający pracownicy, że trudno ich utrzymać. Ja bym szczerze mówiąc odchodził od uogólnień. Moim zdaniem to jest taki może teraz modny trend rzeczywiście, żeby mówić o jakimś pokoleniu X, pokoleniu Y, tak, milenialsi. Szczerze mówiąc, to są wszystko ludzie tak naprawdę i to są jednostki. I szczerze mówiąc, mam do czynienia z wieloma osobami i zawsze podchodzę do tego indywidualnie i te uogólnienia, szczerze mówiąc, one się może w jakiejś mocno płytowej liczbie sprawdzają, ale w przypadku jednostek, no to są, z każdym można porozmawiać, każdy ma swoje preferencje, jeden woli pracę spokojną, drugi woli odkrywać nowe lądy. Są pracownicy, którzy są zadowoleni, mając pewne poczucie bezpieczeństwa, są tacy, którzy szukają nowych wyzwań po prostu. Także co, jesteś w stanie jednych i drugich zadowolić jako ich szef? No to jest trudne, ale to trzeba tak naprawdę, no trzeba. Także rozmowa, czy właśnie wskazanie nawet kierunku takiego, żeby pomóc po prostu komuś w jakimś fajnym kierunku rozwoju, takim, żeby gdzieś swoje kompetencje, swoje możliwości mógł pokazać, no to jest to wyzwanie szefa tak naprawdę, które w firmie zawsze jest i nie mówię, że jestem idealny, ale no staram się, to jest tak, że to jest jedno z tak naprawdę większych wyzwań Jak znajdujesz te talenty? No rozmawiamy tak naprawdę, rozmawiamy, jeszcze raz rozmawiamy, tak? Mamy proces rekrutacyjny, w którym no, staramy się zainteresować naszą firmą, staramy się... Podobno u Was to szybko idzie, od rozmowy do zatrudnienia. No, to decyzja, szczerze mówiąc, to też nie jest tak, że tygodniami tutaj musimy coś dywagować. Jeżeli mamy świetnego kandydata, to czasami nawet trzeba nas hamować, tak, bo najchętniej to byśmy go już od razu po rozmowie tak naprawdę wzięli, bo widzimy, że iskrzy, tak, że jest naprawdę to iskrzenie, że jest dobry proces myślowy, że dogadujemy się tak naprawdę i już by się chciało po prostu z nim zacząć pracować, tak, ale równie bywa tak naprawdę i czasami no, trzeba się też pogłowić, który kandydat będzie tak naprawdę najbardziej odpowiedni. A jak ich szukacie, bo mówisz rozmowy, ale jak rozumiem, gdzieś w internecie dajecie ogłoszenia, czy raczej słyszycie, że ktoś jest taki wybitny i go wyłuskać, to jest na pewno trudne, tak? No bo prawda jest taka, że no, są ludzie, którzy szukają pracy aktywnie, bo nie są zadowoleni z bieżącego zatrudnienia, a są tacy, którzy są na tyle zadowoleni, że nie szukają i ich wyłuskać rzeczywiście jest ciężko. No staramy się tak naprawdę też trochę w naszym tutaj lokalnym świecie IT pokazywać, staramy się zaprezentować naszą firmę, bo zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy firmą mocno niszową. To jest tak, że jeżeli ktoś gdzieś w hotelarstwie pewnie nie miał do czynienia, to pewnie nawet o nas nie słyszał, a mimo wszystko mamy ciekawe projekty, ciekawe wyzwania, mamy 100-osobową niemalże firmę, która mocno się rozwija, tak naprawdę i z roku na rok rośniemy w dalszym ciągu i nie spoczywamy na laurach i mamy w głowie globalny rynek tak naprawdę i chcemy go podbić, tak? Więc to, że na polskim rynku jesteśmy silni, to jest start dopiero, a to, że chcemy wystartować globalnie, czy już właściwie wystartowaliśmy globalnie, to jest druga sprawa i potrzebujemy pracowników rzeczywiście i to jest wyzwanie, bo tak jak mówię, marki takie, które funkcjonują na szerokim rynku, łatwo jest tak naprawdę pozyskać pracownika, bo pracownik wie, do jakiej firmy idzie na rozmowę kwalifikacyjną, tak? Do nas dopiero pewnie, kiedy poszuka na stronie internetowej, dowie się, czym się zajmujemy, bo pewnie nie słyszał, bo nie jesteśmy rzeczywiście, ta nisza trochę nam czasami rzeczywiście ten proces rekrutacyjny utrudnia, ale szczerze mówiąc jest tak, że mamy ciekawą technologię. Dobraliśmy takie modne rzeczy, też między innymi po to, żeby ta proces rekrutacyjny chociażby był taki, że przychodzą nas pracownicy, którzy chcą pracować w fajnej technologii i przy pomocy narzędzi nowoczesnych, a jest taka sytuacja, że firmy, które się tak mocno nie rozwijają, często pracują w technologiach, które są o kilka lat do tyłu, a dla informatyka to jest czasami zupełnie inny już świat, tak? To się zmienia w takim tempie, że z roku na rok pojawiają się nowe technologie i żeby zachęcić tak naprawdę pracowników, to trzeba być ciągle na topie i działać.